Ndikulandireni abale okondedwa kuli lingalilo la mawa wa lero, mawa wa pa 10 October 2024. Okondedwa, mawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti madalitso anu sapezeka popweteka anthu ena koma polumikizana ndi Mulungu. Motero phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 limene likuchokera pa 1 Mafumu 21 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 29. Mawu a Mulungu m'chiyawo cha lero akuti, zitatha izi panachitika nkhani yokhudza Naboti wa ku Yezreeli amene anali ndi munda wamphesa ku Yezreeli pafupi ndi nyumba ya mfumu Ahabu, mfumu ya ku Samariya. Ahabu anawuza Naboti kuti, patse munda wako wamphesa kuti ukhale munda wanga wa ndiwo zamasamba, popeza uli pafupi ndi nyumba yanga ya ufumu. Mosiyana ndi mundawu ndidzakupatsa wina wabwino, kapena ngati ungafune ndidzakupatsa ndalama pa mtengo wake wa mundawu. Koma Naboti anayankha Ahabu kuti, pali Yehova sindingakupatseni cholowa cha makolo wanga. Pamenepo Ahabu anapita ku nyumba yake wachisoni ndi wokwiya chifukwa Naboti wa ku Yezreeli anamuwuza kuti, sindidzakupatsani cholowa cha makolo wanga. Ahabu anakagona pa bedi lake atayang'ana kumbali ndipo anakana chakudya. Yezebeli mkazi wake analowa ndipo anafunsa kuti, chifukwa chiyani mukuoneka achisoni? Chifukwa chiyani simukufuna chakudya? Ahabu anayankha mkazi wake kuti, chifukwa chake nchakuti ine ndinamuwuza Naboti wa ku Yezreeli kuti, gulitse munda wako wamphesa, kapena ngati ungakonde ine ndidzakupatsa munda wina wabwino m'malo mwake. Koma iye anandiyankha kuti, sindidzakupatsani munda wanga wamphesa. Ndipo Yezreeli mkazi wake anati, kodi umu ndi mmene mumuchitira ngati mfumu ya Israeli? Dzukani, idyani, sangalalani. Ine ndidzakutengerani munda wamphesa wa Naboti wa ku Yezreeli. Choncho Yezreeli analemba makalata m'dzina la Ahabu, nawadinda chidindo cha mfumu, nawatumiza makalata awo kwa akuluakulu ndi kwa anthu olemekezeka amene ankakhala ndi Naboti mu mzinda wake. M'makalata amo Yezebeli analemba kuti, lengezani kuti anthu asale chakudya ndipo muyike Naboti pa malo aulemu pakati pa anthu. Koma muyike anthu awiri oyipa mtima moyang'anana naye, ndipo iwo achitire umboni kuti iwo watemberera Mulungu ndiponso mfumu, ndipo mumutulutse ndi kumponya miyala ndi kumupha. Choncho akuluakulu ndi anthu olemekezeka amene ankakhala ndi Naboti mu mzinda mwake anachita monga analamulira Yezebeli m'makalata amene anawalembera. Iwo analengeza kuti anthu asale chakudya ndipo anayika Naboti pa malo aulemu pakati pa anthu. Ndipo anthu awiri oyipa anabwera nakhala moyang'anana naye, ndipo anamunenera zoyipa Naboti pamaso pa anthu ponena kuti, Naboti watemberera Mulungu ndiponso mfumu. Choncho anamutulutsira kunja kwa mzinda ndi kumponya miyala ndi kumupha. Atatero anatumiza mawu kwa Yezebeli akuti, Naboti amponya miyala ndipo wafa. Yezebeli atangomva kuti Naboti amponya miyala ndipo wafa, iye anakawuza Ahabu kuti, dzukani katengeni munda wamphesa wa Naboti wa ku Yezreeli umene anawukaniza kukugulitsani. Naboti sali moyonso koma wafa. Ahabu atamva kuti Naboti wafa ananyamuka kukatenga munda wamphesa wa Naboti. Ndipo Yehova anayankhula ndi Eliya wa ku Tisibe kuti, nyamuka pita ukakumane ndi Ahabu mfumu ya Israeli amene amalamulira ku Samariya. Pano ali ku munda wamphesa wa Naboti umene wapita kuti akatenge mundawo kuti ukhale wake. Kamuuze kuti, Yehova akuti, kodi siwapha munthu ndi kumulandanso munda wake? Ndipo ukamuuzenso kuti, Yehova akuti, pamalo pamene agalu ananyambita magazi a Naboti, pamalo pomwepo agalu adzanyambita magazi ako, inde akonso. Ahabu anati kwa Eliya, tsono wandipeza iwe mdani wanga? Eliya anayankha kuti, inde ndakupezani chifukwa mwadzigulitsa kuti muchite zoyipa pamaso pa Yehova. Iye akuti, taona ine ndidzakubweretsera mavuto pa iwe
ndidzawononga kotheratu zidzukulu zako ndi kuchotsa mu Israeli munthu aliyense wa mwamuna wa banja la Ahabu, kapolo kapena mfulu. Ndidzawononga nyumba yako monga momwe ndinawonongera nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nabati, ndiponso ngati nyumba ya Baasa mwana wa Ahiya, chifukwa wandikwiyitsa ine ndi kuchimwitsa Israeli. Ndipo kunena za Yezebeli, Yehova akuti, agalu adzadya Yezebeli m'mbali mwa khoma la Yezieli. Agalu adzadya munthu aliyense wa mnyumba ya Ahabu amene adzafere mu mzinda, ndipo mbalame zamlengalenga zidzadya aliyense wofera kuthengo. Kunalibe munthu ngati Ahabu amene anadzigulitsa kuchita zoyipa pamaso pa Yehova, amene anakopedwa ndi mkazi wake Yezebeli. Iye anachita zonyansa zambiri popembedza mafano, monga mmene ankachitira Aamori amene Yehova anawachotsa pamene Aisraeli ankafika. Ahabu atamva mawu amenewa anang'amba zovala zake navala ziguduli ndi kusala chakudya. Anagona pa ziguduli nayenda pang'ono-pang'ono. Pamenepo Yehova anayankhula ndi Eliya wa ku Tisibe kuti, kodi waona mmene Ahabu wadzichepetsera pamaso panga? Chifukwa adzichepetsa, sindidzabweretsa mavuto amenewa pa nthawi ya moyo wake, koma ndidzabweretsa pa nyumba yake pa nthawi ya mwana wake. Ameni. Mamawu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mtima wosakhutitsidwa ndi zomwe uli nazo ndiwo umabala nsanje pa zinthu za ena. Ameni. Kusakhutitsidwa ndi kusayamika pa zimene Ambuye wakupatsani, ndithu mudzakhala munthu wasanje. Chifukwa chiyani? Munthu amene sakhutitsidwa ndi zimene ali nazo kumakhala kuti akudzala mbewu mu mtima mwake yakuti zabwino zonse zikhale zake. Motero munthu wotereyi samafuna kuonanso wina ali ndi zina zimene iyeyo alibe. Ndi chifukwa chake amakhala munthu wasanje kwambiri. Ndipano ndikambirana pakondedwa, alipo anthu ena amene nthawi zonse amakhumudwa akamamva kuti wena ake zikuachitira bwino, ndipo amakwiya poona machitidwe okoma anthu ena. Zimachitikiranji zimenezi? Iwowo ali ndi chimtima chonena kuti zabwino zonse zikhale zanga, popeza sakhutitsidwa ndi zimene Ambuye anawapatsa kale. Mwatsoka atoterewa amapezekanso m'machalichi, amapezeka m'mipingo, amapezeka m'midzi, amapezeka mzipani, amapezeka pena paliponse. Vanthu osakhutira. Inu kodi simudabwa kuona wena amene alikale pamwamba, alikale ndi zambiri, koma amatangwanikanso zochepa zimene zili za anthu osowa? Inu kodi simudabwa kuona wena alikale ndi moyo wa ulemerero, alikale ndi zimene Mulungu adadalitsa nazo, koma amafuna aziphangiranso zing'ono zomwe zonena kuti mukadavomera enanso akhale nazo zimenezo. Ndiponso tsoka lake limakhala kuti ena amakaphangira zimene ali nazo kale zina zochuluka, chifukwa cha mtima ndi moyo wosakhutitsidwa pa zimene Ambuye adawapatsa. Bale okondedwa, dziwani kuti moyo wofuna kuti zabwino zonse zikhale zako ndi womapangitsa kuti anthu asamasamalire za moyo wa ena. Nanga sinanga wakhazikitsa kuti zabwino zonse zikhale za ineyo, zakuti munthu winanso ngofunika thandizo sulabada, zakuti awonso ngofunika izo sulabada. Iwe chimene umafuna nchonena kuti bola zikhale ndi ineyo basi. Kaya iye akuvutika chintunda wanji, ine ndilibe nazo ntchito, I don't care. Bola zanga za ine zikuyenda. Moyo woterewu nchikunja, ndipo moyo woterewu sichikhristu ayi. Ngati ndinu mmodzi wochita zoterezi, ndimati nkambiranu lero, moyo wanu si wabwino, ndipo madalitso anu sapezeka popweteka anthu ena ndi kuwasandutsa ena akapolo motere. Ayi. Abale, dziwani kuti kudziwa kuno alipo anthu ena amene amaganiza kuti chisangalalo chawo chidzakula
akakwanitsa kulanda kapena kuononga zinthu zapena ndi chikhalidwe chawo ndithu. Mukhoza kumadabwa, mukhoza kumakhumudwa nawo, koma adakhazika mchipati kuti iwowo amapeza chimwemwe pamene apweteka wina, amapeza chimwemwe pamene alanda za ena, amapeza chimwemwe pamene aononga za ena, aononga za ena. Iwowo atukoma amayiwala kuti chimene wadzala imakwana nthawi umakolola. Choopsa ndi chimenechi. Mulungu sadzakhoza kulekerera machitidwe opusa otere, machitidwe ankhanza otere, machitidwe aufiti otere. Ayi ndithu. Chilipo chimene Mulungu adzabwezere. Malemba anenetsa kuti kubwezera kuti kwanga ati Yehova. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawo kondedwa, Ahabu mfumu kale ya ulamuliro kale ukatangwanika ndi kamunda kakang'ono, kamunda ka munthu osowa, kamunda ka Naboti, ukamuza undipatse munda wako chifukwa ndiyandikira ine ndidzilimamo masamba. Nzake mpodalira, nzake mchokhazo ali nacho, moyo wake utsamira pa chimenecho, iye alikale ndi zambiri zochuluka akuti ndipatse chimenechi. Uchapotera alekereni kanga mkokhaka mpamene moyo wanga utsamira mpaka kukhumudwa, mpaka ukana kudya kunyanyala, ukauza mkazi wake chimkazi choyipaso ngati icho chikuti usadandaula tilongosola zimenezi. Kulongosola anenako kuti nkupanga plani yakuti mpaka na aphe Naboti chifukwa cha kamunda kake kamene kanali pafupi ndi nyumba yake. Adakwanitsa kuchita zotereza. Ndipo ndimati ndinene anthu amaplani oyipa amathanso kugwiritsa ntchito anthu oyipa mwatsoka, amathanso kugwiritsa ntchito dzina la Mulungu lomweli, kugwiritsa ntchito mapemphero omwewa, kugwiritsa ntchito zinthu zonenga ndi zaphindu zabwino, koma akupanga target wina wake kuti ampweteke. Zidatero mpaka na Naboti adaphedwa koma osalakwa. Adakwanitsa kuchita zawo zotereza, naganiza ngati kuti no madalitso awo apezeka pakupweteka wina, iwo mtendere wawo upezeka munda upeza pamene apweteka Naboti. Kuyiwala Yehova sadakondwere nazo, ndipo Yehova akunena mawu amphamvu akuonetsa kunyasidwa zimene zidachitikazi. Mwachisomo adagonja, koma Mulungu adachichitabe chimene chifukwa choyipa chimene munthu uchichita chimakhala zotsatira zake. Tamundimvetseka mama wa amene okonda tiphunzamo zinthu zingapo izi. Choyambirira, abale, ngati mudzakhala ndi moyo wosayamika mudzapweteka anthu ambiri. Ngati mudzakhala ndi moyo wosayamika, kunena kwina, ngati muli nawo moyo wosayamika mukhala minga moyo mwa anthu ena. Abusa mukambiranji chimenechi, munthu amene sayamika ndi munthu amene amakhala ndi maso oyang'ana za ena kwambiri kuleka pa zimene ali nazo. Amakhala ndi maso oderera zimene ali nazo, nafunafuna kumadziphatikiraso ku zinthu zina zimene ndi zawena posasamala za miyoyo ya anthu enawo. This is exactly mmene adachitira Ahabu. Ndi mfumu kale, koma mtima wake udagonanso pofuna kulanda munda wa Naboti. Atipopeza iye ndi mfumu, atipopeza iye ali ndi mphamvu, atipopeza iye ali ndi ndalama. Ndikulangizeni abale okondedwa amene akuchitirani kale zambiri Ambuye pa moyo wanu, koma ndinu amoyo osayamika. Munthu amene sayamika amafuna zochuluka beyond measure, amafuna zinthu zonena kuti basi zidzingokhala mwapamwamba pa yeyeka posalingalira koso za anthu ena, ndipo kuchita chipongwe munthu samalabada. Ndikuyankhula ndi wena pano amene kuyankhula kwawo kumaonetsa sayamika. The way akupangira treat anthu ena zionetsa kuti sayamika. Machitidwe awo a tsiku ndi tsiku ndithu sayamika. Iwo maso awo adaponya pa zina naleka kuyang'ana pa zimene Ambuye adapatsa kale. Zimene ali nazonso mwatsoka amaziderera ndipo amazinyoza. Adakupatsani banja labwinobwino mmaliderera mmalinyoza, adakupatsani akatundu mmaziderera mmazinyoza, muli bize kumafunafunanso zapatsogolo kwambiri zimene
nzaena koma mukufuna muzipeze mwa njira yochita kukwatula ndi kupwetekera ena. Uku ndikuipa mtima, ndikuipa mtima. Naboti kadali kamunda kake kochepa. Ahabu analikana ndi maulemerero ambiri, analikana ndi zochuluka zimene samasowekeranso kuti akhale nkamunda koteroko. Hayi koma ndi kumpanikiza kuti amlande. Abale moyo oyipa oterewu bwanji. And izizitu sikuti zidalekeka, zimachitika every day in our lives. Now and again zikuchitikabe zimene zimwenso amene mukumva uthengawo pano ndino amene mukuzichitanso zimene zizi. Kusakutira ndi zimene Ambuye akupatsani koma mulikalikilikire kupwetekanso miyoyo ya anthu ena, kufuna kulanda za anthu ena. Ndipo enanso adalanda kale zavena moti chimanga chimene muli pano mudakolola pa munda umene mudalandiratu munthu wina. Adipoti ndine otchuka, adipoti muli ndi ndalama, adipopeza muli ndi mphamvu lero. Abale ndi choyipa chimenechi. Now Naboti akuonetsa kulimba mtima. Iye akukana urayi atisamakhale choncho. Adipoti ndinene achaperenje anthu ngati Naboti amene amatha kunena mawu akuti ayipa choyipa. Ambiri chifukwa cha mantha ndi kupanda mphamvu amalola kuti zoyipa zambiri zizichitikabe pamaso pawo. Inde amadziwa nzolakwika izizi koma chifukwa choti alibenso mphamvu ina iliyonse amangololera, koma uyu adakana kuti ayi tisatero. Inu khalani monga mmene mulili, ichi ncholowa cha makolo anga, loleni ndidzichita monga likhoza kukhalira. Muli nawo kale ufumu wanu zikomo, muli nawo kale ulemerero wanu zikomo, ine ndilekeni pa zangazi ndidzichita zangazo basi. Kulimbika mtima kotereku nkofunika ngakhale kuti ambiri samakukonda. Alipo ochuluka kuti amene aona zopweteka zambiri chifukwa adalimba mtima kukana chikanire zinthu zimene zimakhala zolakwika. Ine ndimati ndinene kuonongeka kwa zambiri m'mipingo, m'maofesi ndi kwina konse, anthu olimba mtima ngati Naboti ofuna kuletsa zoyipa samachulukira. That's why zinthu zimakhala ngati system yochita zoyipa kwambiri imapanga manuva mosavuta. Anakana. Adipoti ndine kukana uku kumkume kuti ampangira cost kakhale moyo wake chifukwa zidakagwa m'makutu a munthu oyipitsitsa Yezebeli. Mundimvetse abale, zoyipa zipongwe zimachitidwa chifukwa chakuti ambiri amene ali ndi mtima osayamika, wankhanza, wankhwidzi, amakhalanso kuti ali ndi mphamvu zina zimene mawu awo amakhala ndi ulamuliro okwanitsa kulongosola zoyipa kuti zichitike. Yezebeli adakamva zimenezi kuti amuna ake akanizidwa m'munda umene anafuna kuulanda, akupanga plani nkuyipa kwake komweko. Now ndi munthu oyipa komanso ali ndi mphamvu. Imagine munthu oyipa alinso ndi mphamvu, ndipo mphamvuzo adazigwiritsa ntchito molakwika. Alipo ambiri, tamvetserani, amene akugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwa chifukwa ndi anthu oyipa, ndi anthu osayamika, ndi anthu ankhwidzi, akufuna zabwino zonse zikhale kuponderezana kwa dziko kuti nkhani yake ndi imeneyi, kusayenda kwa zinthu zinazi nkhani yake ndi imeneyi, kuti apezeke munthu wa mtima wankhanza ndi akhalenso munthu amene ndoyenera kulongosola zinthu. Munthu amene anafunika kuti amve chisoni ndi amene ndi wankhanza ndi oyipa zedi, muyembekeza chiyani? Ndikuyankhula ndi wena pano amene anthu amayembekezera kuti inuyo mudzakhala munthu wachikondi. Ofesi muliri imafunika munthu wachifundo kwambiri. Udino mdatengawu umafunika munthu wokhudzika. Koma mukakhala ngati Yezebeli, munthu choyipa kwambiri, mupweteka mbiri moti kupululuka ndi kuonongeka ndi kumakudandaulani kuchitikako chifukwa chakuti inuyo mwaphonya m'malo mokhala munthu omva chisoni, mukhala munthu wamaplani oyipa omachotsetsa anthu ntchito, maplani oyipa omapweteketsa anthu miyoyo. Akupanga plani yoyipa kwambiri Yezebeli. Akulemba makalata mdzina la fumu. Afumu aso ndi adalitu ophweka zedi, iwo akazi umachita zinthu m'malo mwawo, iwo ali du
kuyipa kwa Ahabu nkuti amapereka mpata kwa Yezebeli woyipitsitsa kutenga ulamuliro. Akulemba kalata ndikupanga plan akuti ayi kumeneko mukachita mapemphero nde mumtenge Naboti mumpatse malo aulemu, ndipo mutenge anthu oyipa anene bodza lakuti anamumvera kutemberera Mulungu komanso mfumu. Chimene nchoyipa kwambiri ndiye mpamboni wa anthu awiri basi ndekuti nzoona zimenezozo mpaka namupha amene. Komano anthu adaona ngati kuti mapemphero ofumu yachita bwino titamande Mulungu osadziwa inali plani yakuti akusaka moyo wa Naboti. Ndene mati nene kudziko kuno timatha kuona zinthu zambiri zochitika, koma ndithu mapulani ena ndi oyipa. Andimvetsani mawu ndiukambawa. Kulingalira koyipa kofuna kunena kuti dalitso langa lipezeka pakupweteka munthu wina kudadzitsa nkhani imeneyo. Kukhala ngati chinthu chabwino tiyeni tipembedze Mulungu, koma yeti mkatikati mwake mwanali akudziwa kunena kuti ndi nthawi yakuti Naboti achoke, ndipo pamaso pa anthu aoneke ngati iye olakwa tikwanitse kuchita zimene kuchita kumuyikira awiri oyipa mtima. Imudziwa anthu oyipa amadziwana kuti uyu ngoyipa mwa saizi yotere, koma awa ndi ngoyipitsitsa mpaka na akuti adakatenga anthu awiri amene level yakayipidwe iwo adali ndi high level kuti aperekere umboni wabodza. Ine ndimati ndikambena nabale okondedwa, mumamva bwanji kumagwiritsidwa ntchito yakupweteka miyoyo ya anthu ena, mwina chifukwa chofuna ulemu, mwina chifukwa choti zanu ziziyenda, mwina chifukwa choti inu muzidya bwino. Mumamva bwanji? Kodi mawu aja kuti kubwezera kuli kwanga ati Yehova mudawamvapo? Nanu Naboti innocently adapita, iwo amata akapemphera kumwamba, adangodabwa anthu anekuti hayi watukwana Mulungu watemberera fumu. Ndatemberera fumu yake pati abale, hayi wote gross hey ndititani naye pa chamalamula kuti miyala basi mwala woyamba wachiwiri wachitatu mpaka Naboti zi. Wafelanji Naboti munda wake omwe, wafelanji Naboti nkhanza zawena, wafelanji Naboti kusakhutitsidwa kwa miyoyo ya anthu ena, kuyipa mtima kwa anthu ena kwakaphetsa Naboti wosalakwa. Wafera zake zomwe analakwa kodi kuteteza chake? Ayi, zangokhala nkhanza zanthu. Ndimatikambirana ena akotedwa adafika mpaka polowa m'manda koma ndi wosalakwa kanthu, adaona matsoka ambiri koma ndi wosalakwa kanthu, ndi nkhanza chabe za anthu ena. Oona akumva adamtenga ngati Naboti woyipa, moti iye kutukwana kwa akatukwanire pamaso pa Mulungu. Amaganiza bwanji? Makutu bwa anthu mudamva bodza, ndipo ndimati ndinene bodza limatsogola, bodza limathamanga. Tidamva zambiri anthufe za anthu ena tiwayipitsa anthuwo, koma anthuwo ndi osalakwa olopang'ono. Abale ndimati ndikambenani, ngakhale dziko lingapange bodza la mtundu wanji, chilungamo chimakhalabe chilungamo pamaso pa Ambuye. Atachita zimenezi kukwanitsadi mwa njira zake ndi mulamuliro wake kumuphetsa Naboti osalakwa. Uthenga udapita kwa Yezebeli, takonza talongosola fumu mukhale ndi ulemerero ntere basi zatha. Yezebeli uthenga kwa Ahabu munda uchakatengeni wafa. Osanena kuti ufumu usayifunse zachitika bwanji kodi mwakoze kodi ayi ndithu popeza na Yesu anati pati imodzi yakuyipa kotere kuti andimvetsani. Atachita zimenezi kumwamba kukuyankhula ndi Eliya, maso anga naona mmene wafera Naboti, ndiye ine kumwamba kuno ndakonza kuti ndibwezera. Nyamuka pompano ali kumunda akauona akuti ndi wanga mundawo, ndakwanitsa kuulanda popeza Naboti wafa. Kamuuze komweko kuti izi zidzamuchitikira. Yehova sadzasekerera pulani yoyipa ina iliyonse imene anthu timachitirana. Ndikuchenjezeni inu amene muli bize mtima upo mtima grupu la WhatsApp kuti anthu ena miseche kwakoza anthu ziwembu kufuna kuchotsa moyo, kufuna kuchotsetsa ntchito wena, kufuna kupweteketsa anthu ena. Yehova sadzakondwera mwa njira ina iliyonse ndi kanthu koyipa kochitira wina. Musaganize ngati kuti lidzakhala gwelo la madalitso anu, ayi ndi gwelo la matemberero anu.
ngati mudachita kale zimenezi ndibati ndikamperani mosa kunyengerera namba lokondedwa limenelo ndilo gwero la matsoka ndi matemberero ndi mavuto odzikolosera nokha chifukwa mulungu sadzasekerera chimenechi kulibe pangatalike bwanji mudzabweza zimenezi abale mpaka kumafika kochotsana moyo mwazi wa munthu ndi woopsa kuyambira mnthawi ya Abele mpaka nakufika pano okondedwa Yehova sadzakondwera sikudzatheka kuti no kupwetekedwa kwa anthu ena kudzasinthe nkukhala gwero la madalitso anu ayi ndi gwerobe la matemberero ndi matsoka zikhoza kuoneka ngati pano pasi zikuoneka anga mukunjoya anga pali mtendere koma ndilo gwero la matsoka ambiri apo moyo wanu. Eliya akamuwuza na Yehova akuti monga agalu ananyambita magazi a Naboti pomwepo nawenso zidzachitika. Agalu adzadya mtembo wa Jezebeli ndipo mtundu wako wonse mamuna adzaphedwa mfulu kapena kapolo wolumikizana ndi iwe chidzamchitikira chimenechi chifukwa chiyani mwalakwa kaya ine ndimati ndikuchenjezeni kulakwa mudalakwako chifukwa pa chimumtima chanu mumadziwa kuti mudalakwa kulakwa kumene mudalakwako kudza kubwererani pangatalike bwanji abale wanga ngati muchita choyipa wena kuti numpeze madalitso kulakwa kumene kani njira ya mtundu wanji kamukhoza panga justify mwa mtundu wanji koma nangati ndi pamaso pa Ambuye yalakwa imene mudzalira misonzi ndithu zidza kubwererani. Madalitso anu sapezeka popwereka anthu ena koma polumikizana ndi Mulungu. Ndakhala ndikuphunzitsani chimenechi. Abusa potira chita kale nangati tani Ahabu chidamuomba mu mtima mwake ndipo adalapa adadzichepetsa mpaka na Mulungu akuti wadzichepetsa ndidzachitabe chimenechi chifukwa ndidzabwezera ndithu kumosati panopa kwa mnthawi ya mwana wake. Ine mati kapena bwanji mudadzichepetsa ndikulapa wani choyipa chimene mudachitacho kapena choyipa chimene mukuchitacho kapena choyipa chimene mafuna muchitecho. Number 2 ndikulekeratu usadzachitanso chimene moyo wanu utembenukiretu usadzakhalenso moyo umene Mulungu akhoza kulezani mtima. Pamene mwazindikira si bwino kupweteka wena kuti mupeze madalitso ayi. Musapweteke wena pofuna kupeza madalitso ayi koma kuti mudzilumikizana ndi Ambuye. Ngati mukhala ino opweteka wena pofuna kupeza madalitso anu mudzapweteka kopya ndipo Yehova adzakuonetsani mangawa ake onse olala pa moyo wanu chifukwa sasekerera kuti ana wake adzipwetekedwa popeza ina afuna zokoma ayi. Khalani mchiyero ndi Ambuye nthawi zonse. Lolani kuti zawo kwa Ambuye zizikupezani muli olumikizika naye. Vomerezani ndi Mulungu amene adalitsa anthu mosiyana. Zanu zilipo zosiyana ndi wena. Khutirani ndi zimenezo osati kupweteka wena kuti zanu zikuyendereni. Ambuye akudalitseni pamene mupanga chilinganizo chonena kuti inu mudzakhutira ndi zimene Ambuye adzakupatseni ndipo mudzasamalira zimenezo ndipo inu simudzapweteka anthu ena ati pofuna kuti zanu zikuyendereni. Umene ndi moyo wa Chikhristu podzachita inu izi madalitso adzakuchulukirani kwambiri pa moyo wanu. Amen.